Apa, Bos? Kita pulang sama rumah, guys. Wah. Upu' lalan pulang. Mama. macet, macet. Itu Kabupaten Toraja Utara, pemirsa. Selamat sore, pemirsa. Bagaimana kabar ini, guys? Sanjari.